Lamka khamtheih hihna nasatakin a i uang mahmah ahihdan kuapeuh in i thei a. Huan a veng sung hi in a, khosung hitaleh i khangnou teenage tamtak in a hiai khamtheih ana hih kha ta uh ahi chih kha a kithei a. Veng sung thuneitu khenkhat bang in a hunkhop a matkhiak bang om ta, huan a school khenkhat bang a leng matkhiak om sek chih khong a kizak leh awlmoh huai sa in a, tuni'n hiai a khamtheih hihna munpi khat hiai Lanvalei nuai lak etna i va nei ding a, kuakua houpih theih ding a chihte theih uthuai manin a, huai mun ah i va kalsuan ding a, houpih theih khenkhat i va nei hia chih etna i va nei ding. Ana bawl ziu hen. Ahi a chi chu. Ahihleh 22 a hih pan na hih leh i sawt nailou ahi a maw. Ei kha, i ngawl zou lou din a diam, ngawl sawm lou maw leh. Rehab a zong ka om in na. Tukum a chu Tuibung Zion Veng Serenity Care Rehab Center a ka om in tin, chia chu ka om lha thum ka om hin thum nih vei ka hong zam doh in na. Ka inkuante'n ei leh matsak in in, a ban leh Tuilalang LRC a i koih kei uvin, chia chu hapta khat ka om in, a ban in chi zou in ka hong pawt doh kei in, tu leh tua hi a ngawl ta bang a ka om hin ahinlah kuimah mihing hi khamtheih bawl zosia kum khat kum nih ngawl zang leh kuimah chan a tahsan lou ahi. Ahinlah eiho zang kha a guhthim a kibawl thou hi na. Chu ahi zing e. Oh, ahihleh nang hi tua khamtheih na bawl na bang ziak hi din na ging, na lawmte ziak ahi diam, ahihkeileh bang ziak hi din na ging ta? Chi number 4 brown sugar ka bawl hi ka lawi ho ka ngoh poi. A thing ben in sei leng, keima thanopna zal a ka na bawl ahin. Hutileh a nopna pa ka hehdoh phat a hi ka dalhah lal ahi. Kuimah cha vang ka lawi leh ka pai ho ka ngoh nawn poi. Oh, ahihleh nang muhdan in a tulai in a khangthak ahi tam hin na thei hia? Chi mi zosia, mi nu mi pa hin, ban leh social media mi zosia buaina hin na chi. Kei geldan a vang chu khamtheih hi, chi number 4 pa hi khangthakte in toh zang toh kha dau hen nang, het zang het dau hen ka ti zing hi. A ban leh a hlangpi a school student ho hin, school student ho hi a kisial zou vin na. Numei ho zong a kisial zou vin, a hlangpi a street a om ho hi a kisial zou pon i neilou phat leh, a hlangpi a mi kawm a i thum a, a nop lou, in pi lou phat leh mi a kigu a tam zaw ahin. Ahinlah school student ho dia vang chu ka sei nom pen chu, a vel a toh zang toh kha dau hen lang, pi ham gel zang gel dau hen ka ti e he. Hih het lou di chih dan e maw. Bawl zang bawl, toh zang toh kha lou di. Gel zang gel lou di a ka phat ka gel he. Tuna maw, hiai a bangchibang in a panlakna om leh, ngawl zou din na kiging ta leh. Mihing hi a lungthim ahin na. Rehab mi tamzaw hi, mi nu mi pa hin, mi zosia hin, rehab, pastor hin ipi zong leh. Pastor ho, mi nu mi pa ka demna zong ka ei pon. Rehab ei ti vang a, rehab hi mi hi course om hin, lha 6 kum 1 ti om hin na. Mihing hi kikhial di de ahihleh, lha 1 hua zang kikhial zou hin na. Chia hi mi hi kikhialna di, tia i lunggel a hi ahihleh, lha 1 hua tabang hoi di ua care di. Rehab hen nang, rehab hi sese hi ang leh, mi nu mi pan a innsung a, a chate hita bawl di, a te phat, bawl lou di a phatsa hileh, hoi di in care hen nang, lha 1 tabang, hi zong leh, mihing hi kikhial thei hi, tia ka sei nom hi chi. Tuni na dose na hih ta hia? Tuni a vang chu ka bawl, khatvei vang chu ka bawl in na. Chu ei zing e. Ni khat a bangzah? Ni khat a chu, rehab kong bawl masang a chu ni khat a chu li vei nga vei ka na bawl hin, tua hi khat ho, ni ho ka bawl zi. Khatvei kap a i zat? Khatvei kap a 100. 100 na. Oh, ahihleh 200 khong seng gige na hia. Maw hiai sum koi a na lak koi a na maw? Sum hi a thing ben in kisei leh, i nu leh pa kawm a kithum, i lawi leh pai ho kawm a kithum in, in pi lou phat leh, last decision chu kigu ei zing in na. Kigu a, chi chu kibawl ahin, khamtheih bawl, Lamka khosung a dia, Lamka zang ka ti poi. Lamka khosung a dia, Lai Lanvanui helou kuimah cham pon na khamthei bawl zosia hi dong leu chun. Chilai khamthei bawl, chilai mun hi mi zosia hetna pen ahi. Mi zosia hi khamthei bawl nuam suak kei hin, khamthei bawl nuam ti leh number 4 sese hi hi ang leh zu leh sa zang khu chu khamthei hin, ahinla student henang, ka loi leh ka pai ho henang, Lamka khosung a dia ka vailhahna nuam pen chu kuimah cha hi khamthei, number 4 hi a gel zang gel da henang, toh zang toh kha da henlang, a ban leh a bawlsa ho toh kuimah cha zang kigop da hen tia chu ka sei nuam hi. Aw, leh kipak e. Aw, na min non gen thei diam? Ka min ahihleh Thangboi ahi a. Koi veng a om? Kei Khominthang a om. Khominthang a om. Aw. Zi leh ta nei na hia? Zi leh ta nei nailou. Nei nailou. Nang khamtheih na hon hih bang kum khong ahi dia leh? Kum 10 ching ta di, pha ta di ve aw. Kum 10 ching ta di maw? Ahihleh, hiai kum 10 na hih sung in a, ngawl khong na sawm kha ngei hia? Ngawl sawm chu ngawl sawm mun mahmah. Rehab khong a ka na om sek a maw. Rehab khong a leh om kha. Ahihleh ngawl zou lou maw? Ka na ngawl zou lou chih leh, kha li kha nga khong chu cha ka na ngawl zel a maw. Leh cha pan thak kha nak zel. Ok. Bang ziak pen tak a khamtheih hih kha hi din na kigingta leh? Cha lunggulhna maw. Duhna khat bang a, cha kihih thil teng kichiam ut kha, huai a kha, huai chiam kha. Chih leh, huai thil dang toh kibang lou maw. Huai pen kha, a ngawl pen a haksa ana suak. Chin huai ziak a an kingawl zou lou suak a tua, tu tan a cha ki om. Nang muhdan in a Lamka khopi a khangnou, hiai school kai lai te khong ahi a tam in na thei hia? Tulai tam ka sa. Tam uh i ve maw? Tampi, tam lou. Hiai kha bangchi panlak a hoih dia leh nang muhdan in a maw? Nu leh pa mohpuak ahi diam ahihkeileh school a teacher te khong mohpuak a diam? Ken chu hiai a nih in mohpuak din ka gingta. Innsung a nu leh pa te'n tate hoihtak a theisiam henla, a zoh leh thil amau a deih uh chih leh bang a, khamtheihna lam hilou lam a thil hilou a thil lam a, thil hoih lam a maw. Pi henla, chia a utna lam a paisak henla. Hileh siatna lam a khat, chia frank tak a maw, houpih zel di. Chia strict dan a, strict a, chia va khat hi leh hi chiang kha, khel khan, khel ut nak zel in chin maw. Huai ziak a parents, sungkuante leh tate, a naute theisiam a hoihtak a kihoupih zel di, boi chi chi khong ua khamtheih thu khong leh genpih zel di, kihoupih zel di maw, frank a chia. Huai, aw ka lung hoih te, hoih sak. Ua teacher te'n leh gen zel di, va tai mawkmawk, va zep mawkmawk lou in a maw. Hoihtak a thuhilh zel a. Sungkuante leh thuhilh zel a, va tai mawkmawk, va zep ek ek a kha, tuam lou i chu. Ei leh in a, i cha bangzah vei thuak, kithuak nung leh, kiphatuam lou i chu. Huai sang a, hoihtak a, i cha thuhilh, kawm a thuhilh a hoih, kei leh hoih zou taktak lou i chu, leh, bangchi gen dia, hoihtak a, thuhilh kawm kawm a, cha amau in leh hon support di maw. I cha, boi nang na detox di, cha khamtheih hih nung a, detox khong na poimoh leh detox kon hih, kon kithuahpih di, chih khong hoihtak a frank a maw. Houpih leh. Ei ve maw. Huai ka lunggulh. Ahihleh tua, ahi khamtheih hong kipan thak maw. Tua student te khong kiang a na thukhah ut maw. Na gen ut bangbang khong ahi dia leh? Ken student te kiang a ka advice pen nuam uh chu, hiai thil dangte, khamtheih a dangte, a ben tam tai chu maw. For example, zu khong hita leh man tam ta maw. A tang hita leh huai leh vang ta maw. Huai ziak a hiai number 4 kha a man tawm pen a suak tai chu. Huai ziak a amau leh huai hong khoih kha nak un chin maw. Huai ziak a thil nopna dia kha huai khoih ana chiam himhim kei un. Huai na chiam ua leh, na hon zongsang di, na zongsang chiang na va van, tua example kou en lechin, kei en lechin, chin na thei mai di, na khosakna va van uh. Kichi mai bangmah suak lou di. Bangmah suak lou di maw. Huaiziakin a. Kal in, na hih di pen, na hih nan sep di pen na sem. Na lai sim pen, huai pen chauh a focus zaw le chin, huai. Hei, hei. Beisa zaw hi. Okay, okay. Kipak e. Aw le, sanggam nang koi a om, na min bang a? Kei min maw? Golian. Golian maw? Koi veng a om? Tangnuam. Tangnuam ah. Aw. I khamtheih na hon hih khak na sawt ta hia? Kum 10 khong hita. Kum 10 khong hita. Ahihleh hiai kum 10 sung in a, bang a nang, ngolh sawm in a panlakna nei kha ta hia? Pan chu la, la tham. Kei leh kei leh suicide tan hial a na kila maw. Ha, ha, ha. Banah, non venture leh non dong maithei a. Hiai hon hih thak school form khong toh lak kei uh maw. Numei bang, huaite lawi bang va hilh di la. Ei leh hih mah ki hi chiang a maw. Kipan pan uh. Na nopsak lai, tua chu khatvei na hi uh nopsa di, na hi uh leh leh hon sawt leh. Nopsa lou di, hon gen thei di, mi a lou theilou a mi van non guk ngai di uh. Huai tan khong in ka tukhah zel a maw. A school form khong uh toh numei bang hon la uh maw. Ahihleh nang, bang ziak pen tak a khamtheih hon hih kha din na gingta leh? Mi zaw ka ngoh kei, hilele, ka zuihna lam a, tuibuang a kizuak lai a nidang a maw. Amah ka ngohna chu hilou. He, he. Mi ngohna chu hilou. Ha, ha. Ka va zuih zuih, guk vei, guk vei khong ka va zuih a, cheng 10 man a pat kipan tu tan hichia i toh ka ke. Oh. Amah ka ngohna chu hi en lou. Ahihleh, tua na gen den a, student te khong khamtheih la hong kuan kuan maw. Huaite na muh chiang in a, bangtan in a thuhilhna, ahihlouhna di un a bangchidan in a, na thuhilh a leh? Kam khat kam nih khong ka gen leh la maw. Tung zaw nuam na sa di ua. A khonung chiang in a, ya, non gen thei di ua, non suffer di ua. Na utlouh teng uh, mi van guk, a tuamtuam. Na hih utlouh teng uh hih di na hi uh chih tan. Huai khong ka gen khong uh chia ka taisan. La amau un thulak tuan lou maw. La un chin. College kai uh, e-book sung khong ka hia hi uh chin. Kum bang, hoi a hoi thei uh. Kum bangzah khong hi din na gingta, a naupang pen a na theih, khamtheih hih maw, na muh khak naupang pen? 15. Ha? 15. 15. Oh, 15 maw. Ahihleh, amau tua na gen bang in a nu leh pa hi in a, school thuneitute'n a maw. Hiai khamtheih hihna toh kisai a pan hichibang a lak poimoh ahi, kou ana hihsate'n leh hiai bang a pan na lak di hon deih ka hi uh na chih omte non gen diam a tawpna pen din a? Hiai kha pan lak di kha. Thakhat thu a leh mawk khamkham theilou. Kham leu leh sawt kham neilou. A khamte mai in leh amau a di kizong uh maw. Amau poimohna di a zu man di uh. Chih khong a kham bang lak uh leh chu hoih deuh in kham leu maw. Mi ta mi leh kibawl hoih ut di uh chu. A kibawl hoih ut tam zaw uh chu. Ok, ok. Hoihtak a kham di maw. Tua ni thakte bang naupang chikchik. Kum 20 leh ching nailou. A school form khong toh ni un chin. Tua la un chin tai tou maw. School a lut uh, college a hon hih nawn uh. Office, e-book a maw. Numei khat bang. Zan lam an la nu bang. Na hihna sawt ta hia ka chi leh, sawt nai kei chi chi. Ka kei lak bang a kikapna ta ko maw. Huai nu bang kuamah. Na tawp theih lai in tawp aw, tua khat chauh a na hih theih leh. Zing hoi chia. Ka taisan. Ahihleh, den a tua non gen, hiai a khut khong ua maw. Koita nang kikapna pawn pen, nang koi kikap sek? Hiai maw. Ahihleh hiai dan dak kha, teacher te khong in a student te uh kiang khong ana etsak leh zel leu maw. Theih theih di ve maw leh. A tangpi a kha, hiai lak toh maw. Hiai lak toh. Hiai lak. Sel theihna maw. Ti sa toh. Ok, ok. Khamtheihna hih patna bangchik khong ahi tia? Ka hih pat kha, ai, unau mel kihai tuah lai chi dia maw. 97 in ka thei, ka pat maw. Kikap toh. Oh, ahihleh sawt mahmah ta chihna hia maw. Huai hun sung in a, Na na kipat khak a pan tuni tan in a i ngol, na ngolna din pan la kha ngei hia? Ngolna din pan chu ka na hahlang mahmah lele ka ngol zou tuan kei a. Center khong ka kiden na sek a, a la phatuam lou. Kha nih tan khan ka pang zou kei, kei hatna in, kei taksa hatna in a kha nih tan khan ka pang zou kei a. Huchi lou, a tuamtuam, pan theih dan tuamtuam chi ni. Chin pan lam ah leng. Tutan, awk den lai chi din te, ka hih suak. Bang ziak pen tak hi din na gingta le pan na lak zoh louhna? Bang ziak hi dia huai ka thei bun kei, bang min chu a ngol zou a, Christian lou le ngol zou a, Christian sese chihna le kei a. Ka ngol zoh louhna chu bang chi dia, huai ka thei bun kei, bang ziak a bang chi leng, bang chi pan lak leng, ngol zou di ka hiam chi te, ka thei bun tuan kei a. Ahihleh, ni khat in a na dose bangzah khong ahia le tulai in a? Ni khat in, a lou theilou chu thum bei, a tangpi in maw. Na khamtheih hih hun sung a maw, na kisikna bangbang khong ahi dia le, khamtheih na hih khak na kisikna thu tuam hileh, huai na hih khak ziak a thil poi hia na theih khenkhat bangbang ahi dia? A poi, chi chu poi vek ahi mai a, gen seng lou. Poi mai ni. Khosakna di hin, a bang lam te, bang teng a sukha ve hiai khamtheih ziakin maw. Khosak mawng a, lawm leh khanvual kipha lou, chi mai ni, a hou pen in gen le, lawm leh khanvual kipha lou ban a. Bang teng a cover kha vek. Chi din te, a gen seng kei hiai maw. Ok. I khamtheih hih ziakin a. Tulai in a khangnou, student khong, nak taka hon hih uh chih a kithei a, nang na mu kha sek hia? Neu chikchik student khong, naupang kum 15 mi khong, mual a, va hilh di la, ei le hoih lou, i chiang a, hilh le le mi nuihza mai maw. Hon nuihsan mai uh, ei a hoih hi le chu a hilh thei a. Ei le hoih lou i chiang a, va hilh theih dan om tuan lou maw. Ahihleh amau kha, bang a, amau a ding a khamtheih i hon hih thak tungte a ding bang a maw, na gen ut, hichi un, hih kei un na chi hia, na gen ut bangbang khong ahi dia le? Amau a de gen ut chu, hih kei un chih lou ngal chu, thukhak theih om lou ei ve. Kei na ngaihdan a maw. En le hih i chiang a kha, hih kei un kou bang di na hi uh chiang a. Ei hih tung khong a chu, chi mai ni a sawt ka hi, ka kichihna hilou in a. Ei hih tung khong a mi a hihte chu, mi tung a te, mi en la te, nungak te en la te, chi mai ni. Huaite khong a na hi a. Tu chiang a chu, huai lan kei hih tung lai khong in kha, sik se zong e. Kholak a giak e, chihte kha khamtheih hih kuamah a kimu kei ve. Tu chiang a chu, hih kei un chih phet lou a, et mai a mu, ahi ta. Kholak a vak, van guk e, a bang e, chihte kha. Gen sese lou a mu, ei mai a. Huai a le chu pil thei ei ta. Ei hih tung khong a kha, huaite kimu lou in chin. Mi tung a te, mi sang a hausa zaw, siamna pilna le mi tung a te vek lehkha lam in, a bang lam hi le le maw. Huchi dan deuh ten hih huai chiang a kha, mi le nungak le ngaisang chu mai ni. Tu chiang a chu, mi nuai a, a niam penpen te kihi ta e, kulite sang a le niam zaw kihi ta maw. A hih thak, khang thak ten hih thak teitei na un chin. En le, a va gen di dan om tuan lou. Chi dan ke. Aw le, hiai teng hun sak di aw. Aw le, kipak huai e.